Awalnya cuma batuk biasa, Dede Padlan kemarin itu dia lagi batuk-batuk. Nah, di situ aku langsung berobat ke bidan yang deket rumah. Seperti biasa kan dikasih obat sama Bu Bidan, dikasih obat batuk dan juga antibiotiknya. Dan 4 hari kemudian ternyata batuknya itu tidak kunjung sembuh juga. Akhirnya Dede Padlan aku bawa ke rumah sakit, terus diperiksa sama dokternya, dicek darah dan juga di rongsen. Ternyata hasil rongsennya dan hasil cek darahnya itu ternyata dia kena infeksi paru-paru. Gak kebayang rasanya anak sekecil ini harus mengalami kena infeksi paru-paru. Apalagi di situ aku nyaksiin banget ngelihat dia ditusuk jarum sama suster, diambil darahnya. Ya Allah, bener-bener gak tega ngeliat.